Desde la esquina, movimiento. Señoras y señores, bienvenidos hoy. Con el permiso de Dios Todopoderoso, con el permiso del respetable público, vamos a dar inicio hoy en esta bonita velada. En la presencia y participación la música de los hermanos Zamora. Sonido. 14 aniversario de la organización de Yeta Blanco. Bienvenidos y bienvenidas, muy buenas noches. Bienvenidos hoy. Bienvenidos a bordo de la cabina del bárbaro. De la mulata, niña de gran hermosura. En cuanto suene el tambor, le quebraré la cintura y vamos a ver. Bueno, señoras y señores, vamos a comenzar con el programa. Porque todo el mundo quería que comenzara el programa el día de hoy. Y ha llegado la hora, ha llegado la fecha del 14 aniversario del señor Ramón JB. Bueno, pues vamos a dar la más de las cordiales bienvenidas a todos los publicistas. Vamos a darle la bienvenida a mi compadre Dios Permin Yesenia Coroblas, que ya nos acompaña. Bienvenido. Bueno, vamos a mandarle un saludo muy en especial a Videofilmaciones Vargas, que se encuentra con nosotros, a Producciones Alexander, mi compadre Rabito, la gente de Nueva York, bienvenidos hoy. Bueno, señoras y señores, vamos a dar la más de las cordiales bienvenidas a toda la gente que poco a poco se viene dando cita en este bonito programa. Vamos a saludar a mi tremendísimo amigo, ese bonito amigo, el venenoso, ese tremendísimo Hugo y su canal Omar, para Castor Colombiano, que también se encuentra con nosotros, el chapadito de la noche, que también está hoy en este bonito programa. Pues muchas gracias a todos los publicistas. El cartel está totalmente completo, tal y como se prometió en el flyers, en el Facebook. La presencia del asesino de Toluca, sonido Kingor, la presencia, participación, la música, hoy del señor Ariel Pérez, el caballero de la salsa, la presencia del sonido La Choma, y la presencia, por supuesto, de Giovanni Linares en este bonito programa. Vamos a comenzar, y vamos a comenzar de abajo hacia arriba, como Dios manda, en este bonito programa, para que se inicie la grabación del disco volumen 1. Vamos a tocar media hora cada equipo de sonido, así es la temática que me informó mi compadre Ramón, la gente de Yeta Blanco, que están de manteles largos en este bonito programa, donde los voy a complacer poco a poco con la buena música, el sabor que traemos para ustedes, lo que es Sonido La Chomba. Vamos a bailar, señoras y señores, vamos a bailar ustedes en este bonito programa, algo de la música que ya tenemos.